Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, aql-aɣ uɣaleɣ-d ɣur-wen s lferḥ d ameqqran akken ad neqqim kra n tegnatin anda ad d-nawi kra isallen, u diɣenni ad wen-nefk tagnit bac tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen ifi d-nemlal akkagi tura, ass-akini n wass n 17 novembre 2020, attan d 9:03 ddqayeq. Akken kan i bdiɣ, yeḍra-yi-d un petit problème technique, mačči un problème technique, une nouveauté di YouTube, ur tt-fhimeɣ ara, c'est pour ça i ttqellibeɣ amek ara tt-id-fehmeɣ, bac ad ẓreɣ d acu-t wayakini, ur ẓriɣ ara ma ula d kunwi akken i d-itteffeɣ, tetteffeɣ-iyi-d la vidéo, donc ur ẓriɣ ara ma d nekk i iɣelṭen, tuciɣ kac ḥaǧa, neɣ d acu-t. Donc, ɣef wayakini, cwiya qqimeɣ, beddeɣ akka. Akka tura, je n'arrive pas à comprendre yiwet lḥaǧa teḍra-yi-d, bɣiɣ ad tt-fehmeɣ, ami tura i tt-id-fehmeɣ. Surfet-iyi. Donc, d nekk i tucin kac ḥaǧa, txeṣṣer-iyi. D acu i ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi aṭas, kra n tlufa, mačči aṭas, pas grand chose. Meɛna ad d-nawi ɣef kra n tlufa icudden ɣer waddal, ɣer le football, addal uḍar. Ad d-nawi diɣenni ɣef yiwen le sondage i d-nexdem zgelli, nlansi un sondage, imi neẓra aṭas i bɣan ad d-awin, bɣan ad d-awin, ttawin-d awal ɣef isem, surfet-iyi, surfet-iyi, akkagi c'est bon, normalement. Donc, nebɣa ad d-nawi awal ɣef isem i ilaq ad t-yawi wennar n Buxalfa. Mazal ur ifuk ara, meɛna kul yiwen d acu yeqqar. Tura, akken qqaren akkenni Leqbayel-nneɣ di zik, qqaren kul yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan. Asmi i ixeddmen le commerce, akkagi, kul yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan par rapport ar wayeḍ. Donc, akkenni i s-teḍra uya d tamsalt akkenni, kul yiwen yettwali kan nneḍra-ines, mais kul yiwen diɣenni yesɛa nneḍra par rapport ar wayeḍ. Donc, izemren ad mxalafen, ad mxalafen, mais l'essentiel, ilaq ad d-afen tifrat i temsalt akkenni. Donc, nenna-yas ad nexdem un sondage à titre indicatif, hein, à titre indicatif, nebɣa ad nẓer la tendance générale, amek i ttwalin les supporters, les sportifs en priorité, hein, parce que c'est un stade, d annar n ddabex uḍar, llant les disciplines nniḍen, bien sûr, donc nebɣa ad nẓer la tendance réelle, amek i ttwalin les sportifs en général, inadalen, donc amek i ttwalin tamsalt-agi. Nxeddem-d un sondage avec un système sécurisé, anda kul yiwen yezmer ad d-yini ṛṛay-is, ad d-ixeyyer win yebɣa. Umbeɛd, on tire la conclusion, mais mačči d lvuṭ, yeɛni mačči d nekkni ara s-isemmin, nebɣa kan ad nẓer la tendance, est-ce qu'elle se confirme ayen i d-qqaren, kul yiwen yeqqar-ak d ibawen-iw i yettewwan, wa yenna-yak ilaq ad t-nsemmi ɣef Meɛtub Lwennas, wayeḍ yenna-yak ad t-nsemmi ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, melmi kan yewweḍ leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi akken ma llan akkit, la wiyiḍ ɣef igrawliwen d, voilà, comme Ɛebban Remḍan, neɣ Krim Belqasem, neɣ la wid dinna diɣenni, Ḥusin Ayt Ḥmed, ad ten-iṛḥem Rebbi merra. Donc, kul yiwen amek i yettwali tamsalt-akini. Abrid iɛeddan, yiwet tmeṭṭut, yiwet i d-ittekkin yid-neɣ, tessawel-d, tehder-d ɣef temsalt-akini, tenna-yas mačči ass-agi ara tt-id-nehder, ad tt-id-nehder abrid nniḍen. Alors, ɣef wayakini, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ ɣur-s akkagi, ma tebɣam ad nehder fell-as, ad nehder fell-as, xas akkenni, la wid i ɣ-d-iceggɛen des messages, nnan-d mačči d lweqt-is, mačči d lweqt akkin i f ara d-nehder ɣef wayakini, tura ur ẓriɣ ara. Ma twalam d tamsalt ad nehder fell-as, ad nehder fell-as. Ma twalam ad tt-neqqel i wass nniḍen, ad tt-neǧǧ i wass nniḍen. D acu kan, le sondage, il continue. Le sondage, il est affiché. Win yebɣan ad d-yekki le sondage-nni, c'est à titre indicatif. D lɛali, win ur yebɣan ad d-yekki, d ccɣel-is. C'est comme ça. Rien n'oblige. C'est un sondage, c'est à titre indicatif. Ou c'est pas pour mettre la pression f yisem neɣ wayeḍ. D acu kan, le sondage akini, déjà, imi d-nwala, imi t-id-nexdem di tṣebḥit akini, nezmer ad d-nini belli quand même, il y a une tendance, nwala-tt-id, nezmer même ad awen-tt-id-nesken akka en direct, ɣer wanda yewweḍ le sondage akini. Ad nsiyi ad nsali la page le sondage, ad t-nwali. Llan wid i d-iceyyɛen, aṭas n wid i d-iceyyɛen le message, nesɛedda-ten, nnan-d ṛṛay-nsen, c'est des messages, ils sont respectables, kul yiwen yettwali akken yettwali timsal. Donc, le sondage akini yeffeɣ-d résultat-ines tura, ad awen-t-id-sekneɣ akkagi en direct. Acḥal i votin? Votin 62, 62 yemdanen, waliwet-d akka ar dakini, 62 votants, 62 votants. Meɛtub Lwennas atan en tête avec 35 votes, 56%. Muḥend Crif Ḥanaci, 19%, 12 les votes. Ǧurǧura Stadium, 6 votes, 10%. Ɛebban Remḍan, 5 votes, 3 votes, 5%. Ayt Ḥmed Ḥusin, 3 votes, 5%. Le Stade de Kabylie, 3 votes, 5%. Krim Belxasem akked Stade des 126 Martyrs, akka tettwalim, ulac, il n'y a pas de votants. Wakini akka tura, akka en direct, zemreɣ kan ad wen-iniɣ belli le sondage akini, il est juste. Nekk ur zmireɣ ara ad t-beddleɣ. Ur zmireɣ ara ad t-beddleɣ, le taux-nni, neɣ le nombre de votes, neɣ nekk ur zmireɣ ara ad t-beddleɣ. Yettwaxdem akkihina, ad yeqqim akkihina, en fonction ad yettali. D acu, deg wacu zgelli, zemreɣ ad beddleɣ yiwet lḥaǧa, zemreɣ ad rnuɣ isem. Mi tura ur t-rennuɣ ara, ad yeqqim kan akkin. Zemreɣ ad rnuɣ isem, isem neɣ sin neɣ tlata, zemreɣ ad ten-rnuɣ. Mais yezmer ad yessefsed ayen tamsalt. Zgelli niqal affichiɣ-d rebɛa, umbeɛd ulac d acu i d-yellan, le vote af winnat, waḥed n tlata swayeɛ, rniɣ wakini, donc le Stade de Kabylie, Krim Belqasem, Stade des 126 Martyrs. D wikini kan i rniɣ, imir ulac, pratiquement, il n'y a pas de votants, llan waqila tlata les votants. Hada ma kan. Donc, ad t-neǧǧ akkagi, wi bɣan ad yekcem, ad ivuṭi, ad d-yekki, Allahumma barek akken qqaren, mulac ad t-neǧǧ i wid yebɣan ad d-inin ṛṛay-nsen. Lmuhim, yettali le vote, ttwaliɣ-t yettali, ssaɛa ar tayeḍ, yettali, parce que ttdikuvrin-d ayennat, le lien amek ara kecmen, tzemrem ad tkecmem akka, s la page akini yettabaɛen la vidéo yakini, tzemrem ad tkecmem syenna, wa ad tvuṭim, ad tṣubbem ɣer d akessar, zemreɣ ara wen-tt-id-sekneɣ akkagi, ad tkecmem kan di la vidéo yakini, ar d akessar, i la vidéo d akessar, ad twalim sondage autour de la baptisation du stade de Bouxalfa à Tizi Ouzou. Umbeɛd dinna ad twalim le lien. Ad syiɣ ad t-id-ssaliɣ. Voilà. Hata, surfet-iyi dqiqa. Dqiqa, ad t-id-ssaliɣ quand même, zemreɣ quand même ad d-nessali. Daki, di la page akini i yella, donc, tzemrem ad twalim, voilà. Iwsar akini kan, akka d-twalim dakini. Akka d-twalim dakini, ad truḥem ar le lien, le lien akini, wakini, wakini dakini, HTTP, Kabylie un blog, et cetera. Ad tettekkim fell-as, ad truḥem ɣer la page, le vote anda yella. Voilà. Donc, d takini, mbeɛd ad tvuṭim, ad ken-yawi ɣer la page-nni, ad tvuṭim, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Voilà, c'est simple comme bonjour, la technologie, elle permet tout, tura. Yiwen, il peut s'exprimer, il peut faire un acte. L'essentiel, nexdem ayen lɛali, bɣiɣ ad nexdem ayen lɛali, bac kul yiwen ad iwali la tendance générale, parce que yezmer lḥal ad d-yaweḍ wass-nni i gar yettusemmi, yezmer lḥal ad yili le vote fell-as, xeddmen dans des pays organisés, civilisés, ad bɣun ad beddlen lḥaǧa, neɣ ad fken isem i lḥaǧa, ad votin, ad lvot, ad d-mlilen, zemren ad votin par wilaya, dans une seule wilaya, zemren dans deux wilaya, zemren ad xedmen un vote sur, akka, anwa isem ara yawin annar akini n Buxalfa. Voilà, ad tt-neḥbes kan dakini, tamsalt akini, ad nɛeddi tura ɣer kra isallen sya u sya, tamezwarut d la reprise terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, donc la Jeunesse Sportive de Kabylie, yeffeɣ-d ass-akini, belli uɣalen imyuraren n la JSK, uɣalen ɣer leqdic-nsen, akken ad heggin iman-nsen i wayen d-iteddun, ladɣa tilɣuɣa, ass n 28 novembre i d-iteddun. Donc, la JSK tefka-d kra les images, nxedem-d quelques captures d'écran kan akka bac ad d-twalim. Xedmen-d une vidéo, une très belle vidéo, ma tebɣam ad terzum ɣer la chaîne web n la JSK, anda tzemrem ad twalim la vidéo-yakini, imyuraren n la JSK ttheggin dans une bonne ambiance, deg unnar umenzu n novembre. Donc, voilà. Ma tebɣam ad twalim, donc, dinna i tqeddec akkagi, tettkemmil leqdic-ines terbaɛt la JSK, sous la supervision, bien sûr, n Yaman Zelfani. Yaman Zelfani, ifi yeqwa wawal diɣen i tikkelt nniḍen ussan akini fell-as, ladɣa imi d-yewwi Mass Kamal Ɛebdeslam awal fell-as di la chaîne 2, yenna-yas, nekkini ur zmireɣ ara ad qebleɣ ad kemmleɣ akkagi, ma yella ur yesɛi ara la coupe, la licence CAF A, sya ar ass n 28 novembre, yenna-yas, c'est une façon pratiquement, c'est un ultimatum i d-yefka, bac akkenni, yenna-yas, yesteɛyeb, netta, pour lui, yesteɛyeb un grand club comme la JSK, l'entraîneur-ines ad yettabaɛ di les tribunes le match, yenna-yak, akkenni, c'est pas normal, yenna-yak, nekkni ur tqebbleɣ ara wayakini. Donc, tura, amek la réaction n la direction, amek ara tili, amek ara msefhamen, est-ce que ad d-awin un autre entraîneur, neɣ ad ǧǧen Selfani, neɣ Ɛebdeslam ad iruḥ, ad iṭṭef, ma yeṭṭef deg wawal-is, ma yella ur msefham ara la direction n la JSK, wakini ad t-nẓer mbeɛd, mebla ccek, il y a des moments de déclaration, de colère, d'incertitude. Ncallah kan kullec ad iɛeddi akken iwata di la JSK. Nettkemmil akka ciṭuḥ ad d-nawi akkit isallen-nneɣ n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ar isallen n wass-akini, d acu i ara d-nawi en dehors de la JSK, bien sûr. Ur ẓriɣ ara, yessawel-d Meqqran, ur ẓriɣ ara d acu-t le problème. D acu le problème? Ayen akk ur d-yetteffeɣ ara. Pas normal. Pas normal. Allô? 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 Win d-yessawalen, ur d-yetteffeɣ ara, ur d-yetteffeɣ ara le son. Ur ẓriɣ ara acuɣef, ɛjib kan ilaq ad ḥebseɣ dakini, ça nous cause un problème. Azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, Meqqran waqila, yak? D Meqqran, d winna. Amek tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wellah, lḥemdullah, akken yebɣa Rebbi. Ttawil, ttawil. Aba, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini? Aql-i kecmeɣ dans un petit problème. Aha kan, ass-agi, ana kecmeɣ dans un débat très, très délicat. Oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yuɛer lḥal. Yuɛer, yuɛer, yuɛer. Xaṭer ana a Dda Muḥend tura, nniɣ-ak tamurt, tamnaḍt n Leqbayel tefka-d irgazen, tefka-d tulawin. D ṣṣeḥ, ayen uqwan. Allah ibarek ddeqs. Ayen uqwan, alors ad tɛewqeḍ. Ad tɛewqeḍ. Tellement uqwan. Ad tɛewqeḍ acu ara textireḍ. Oui, oui, c'est un vrai problème. Ad tɛewqeḍ, d ṣṣeḥ, yella wawa. Mais acu kan, ad d-fkeɣ tikti-inu, ṛṛay. Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Elle représente que moi-même. Oui. Oui, oui, oui. Amek tura akka? Tura, déjà, yiwet lḥaǧa, lsṭad-agi, cḥal-agi tura. Oui. Ad t-nettabaɛ, ssaɛt-agi, acu d-ibanen. Oui. Ɛni ur neẓri ara mi ma kfun les travaux. D'ailleurs, je lance un appel à la direction de la JSK yellan akka tura de faire la pression sur les autorités bac ad kfun. Axaṭer wellah ar bunadem ad yayu, cḥal-agi d aṭarini uyac. La, ameqqran, ameqqran. Allô? Ameqqran, fhem-iyi-d mliḥ. Allô, allô? Ay, ameqqran, tesleḍ-iyi-d, tesleḍ-iyi-d. Allô? Oui, tesleḍ-iyi-d, ameqqran. Allô? Allô, ad k-id-selleɣ, ameqqran. Hat, hat. Ẓriɣ ara, ay yettkupi, ay yettkupi, sinon sɣur-k ad d-qqaren mauvaise connexion. Ẓriɣ ara. Balak ɣur-k, mi nekkini xaṭi, normal, yetteffeɣ-d ṣṣut-ik, hata. Hata. Ok. Voilà. Ay tesleḍ akka tura? Selleɣ-ak-in très bien. Ma tesleḍ-iyi-d kečč, ma tesleḍ-iyi-d kečč neɣ xaṭi? Ok, ihi, ad nkemmel. Nniɣ-ak, on espère bien la direction, la JSK de faire la pression sur les autorités bac ad kfun, ad kemmlen. Yerna ur d-iqqim wara. Les grands travaux, dayen selken. Ih, d ṣṣeḥ, beṣṣeḥ ameqqran, ameqqran, muqel mliḥ. Aṭṭan-agi le Covid yeḥbes akk, yeḥbes akk tilufa. Ameqqran, ur nezmir ad nehder akkagi. Donc, tesɛiḍ un problème, il faut le régler. Acu kan, xaṭi selleɣ-ak-in ad s-tiniḍ lɣar. Selleɣ-ak-in ad s-tiniḍ i lɣar i telliḍ. Allô, allô. Oui, oui. Allô. Ameqqran, ɛiwed-d axir, ur nezmir ara ad nexdem akka. Kupi akka k-d-ɛawed. Voilà, ur nezmir ara akkagi. Tanemmirt, merci. Aya, bqa ɛla xir. Ur nezmir ara ad nexdem akkagi. Tessawaleḍ-d, tesmeḥsiseḍ ar wanda nniḍen, neɣ ur d-tselleḍ ara, bien sûr, ur d-tselleḍ ara. Ilaq win ara d-yessiwlen, ilaq ad d-ihedder direct yid-neɣ, bac akkenni on peut s'expliquer. Aṭṭan-agi le Covid yebloki akk tilufa, yeɛni, d-nini kan tin n ṣṣeḥ. Meqqran i d-iɛawden. Allô? Allô? Il y a un problème. Tura, il y a un problème, ur ẓriɣ ara ma ɣur-i neɣ. Allô? Allô? Meqqran, awa tesɛiḍ un problème, a Meqqran. Je suis désolé. Yesɛa un problème, il ne s'affiche même pas dihina. Donc, ẓriɣ amek ara nexdem, ad nɛiwed akkit, ad nrelancer le système, ad nwali ma yella, voilà, Meqqran, ur d-yetteffeɣ ara, ur d-yetteffeɣ ara numéro-inek a Meqqran. Ur d-yetteffeɣ ara, a Meqqran, donc, ɛiwed-d, ur nettɣimi ara kan i temsalt-akini. Voilà. Allô, allô. Allô, a Dda Muḥend, ay d-tesleḍ akka tura? Tura, selleɣ-ak-in très bien. Voilà. Nniɣ-ak-id a Meqqran. Ah, alḥemdulillah. A Meqqran. Nniɣ-ak ihi a Dda Muḥend. Ah, tenniḍ-t-id déjà, a Meqqran, ah, tenniḍ-t-id. Tenniḍ-t-id, ad k-id-rreɣ. Tenniḍ-t-id, il faut faire la pression, et cetera. Mais le problème tura, twalaḍ lḥala n tmura merra, kullec yeḥbes, l'économie teḥbes, aṭṭan-agi n Covid. Ih, umeɛna atan, oui, oui, le stade n Wehran atan ad t-ttkemmilen, puisque c'est les Jeux Méditerranéens d'organiser. Eh oui. Eh, parce que, oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Eh ben, espérons, espérons qu'ils vont faire le nécessaire. Oui, oui. Inchallah. Tura ad d-nuɣal ar temsalt-agi n la nomination a Dda Muḥ. Tura tamsalt-agi n la nomination, awufan, awufan a Rebbi, nettmenni yukan Tizi Uzzu tesɛa aṭas les infrastructures d'envergure. Oui, oui. Ilaq ur yettili ara l'embarras-agi. Oui. Yukan i d-yufa lḥal, la wilaya n Tizi Uzzu tesɛa les infrastructures de renom. Tibaqi chaque infrastructure ad sen-nefk ismawen, ḥaṭa wigad-agi, c'est les ambassadeurs la région n tmurt n Leqbayel. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Fkan-d aṭas, mais malheureusement, atan ad tettwaliḍ les infrastructures de renom ulac. Oui, oui. Yerna nekk ad k-d-iniɣ kan tidet a Dda Muḥend. Oui. Icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi tella lǧiha anda ijjin-iten ad semmin i wannar-agi annar Meɛṭub Lwennas. Mazal, neɣ xaṭi. Yeɛni wagi d tamuɣli-inu. Awa, Meqqran. Ur umineɣ ara takini, xaṭi. Ur umineɣ ara nekkini, takini ilaq ad d-yaweḍ wass-nni, ad nwali. Mazal, mazal ur ttefran ara. Ih, xaṭi ma k-d-nniɣ a Dda Muḥend. Les derniers temps-agi di la presse, ḥman, ḥman abendayer, même les gens en dehors de la Kabylie, ḥman amendayer, belli ad s-nsemmi i wannar-agi Muḥ Crif Ḥennac. Tura ad s-d-nini déjà ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Ayen ɛni Muḥend Crif Ḥennaci, Muḥend Crif Ḥennaci ur yuklal ara ad semmin fell-as? Ur k-d-nniɣ ara, ur k-d-nniɣ ara ur yuklal ara. Ma d-fkeɣ asteqsi, ad d-fkeɣ asteqsi a Dda Muḥend i yimsefliden, i l'opinion publique. Est-ce que kif kif mi ara yemmet yiwen yemmut Rebbi, iqedder-as-d acḥal i iɛac, ihlek, yewweḍ yeɛfu Rebbi, ur ken-maɛa yiwen ad t-nɣen d tiyita n leɣder. Idufa ɣef yidles, ɣef tmaṣut. Ameqqran, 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 xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ur ttawi ara ar winnat, xaṭi. Ur ttawi ara yir lehḍer. Non, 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 xaṭi ameqqran. Barka, dayen, barka-yak. Non, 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 nniɣ-awen-t-id leḥwayeǧ-akini, cckuk d yennaten akkit, c'est pas nekkini ur sɛiɣ ara lweswas, ur ikeččem ara lweswas. Tanemmirt-ik a Meqqran. Tanemmirt-ik a Meqqran. Dayen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Mačči d waki i d le sujet-nneɣ. Tanemmirt-ik a Meqqran. Tanemmirt. Nekkini, je suis pas d'accord avec cette manière deg usennan ar tmellalt, ma tettqellibeḍ les problèmes i nekkni, ruḥ-d ar dakini, kečč, ruḥ ad tcetkiḍ dakini en direct, ruḥ ad takuziḍ wi tebɣiḍ ad takuziḍ, mačči si hna i Marikan ad ay-d-tuxameḍ akka, xaṭi. Neqqimet dans les règles de l'art. Nexdem un sondage pour savoir la tendance, wanwi f ara yettusemmi. Uklalen akk ad yettusemmi le stade-akini fell-asen. Aniwa dinna, umbeɛd la manière ad d-ibin ar zdat. Nettkemmil isallen-nneɣ akkagi, Meqqran, ass-akini yeffeɣ hors jeu. Voilà. Yeffeɣ hors-jeu, nettkemmil. Nuɣal-d akken ad d-nawi ass-akini, yeffeɣ-d un message, iceyyeɛ-it-id le président de la FIFA, Gianni Infantino, aselway n la FIFA, anda iceyyeɛ-d tabrat s uɛezzi i twacult n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, i twacult n la JSK akked tawacult n waddal n ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, anda i d-yewwi, ma tebɣam ad t-id-twalim, le message-akini, anda i d-yenna: C'est avec une tristesse et émotion que j'ai appris le décès de l'ancien joueur international et président historique de la JS Kabylie, Mohand Chérif Hannachi. Sélectionné à trois reprises en équipe nationale entre 72 et 78, Mohand Chérif Hannachi a défendu durant toute sa carrière. Allô ? Azul. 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 Bon, ur d-isell ara. Donc, a défendu durant toute sa carrière en club les couleurs de la JS Kabylie, remportant de nombreux titres, et il deviendra par la suite son président en 93, et sous son mandat, le club remportera 10 titres nationaux et continentaux. Homme fort de la JS Kabylie, ancien joueur, dirigeant et président emblématique de ce club, son héritage et ses réalisations sur et hors du terrain ne seront pas oubliés et nous manquera à tous beaucoup. Au nom de la communauté internationale du football, je tiens à exprimer notre plus profonde sympathie à la Fédération algérienne de football, au club de la JS Kabylie, ainsi qu'à la famille et aux amis et aux proches de Mohand Chérif Hannachi. Nos pensées sont avec vous tous. Nous espérons que ces souvenirs et nos mots de soutien contribueront à apporter un peu plus, un peu de paix et de réconfort, et de réconfort en cette période difficile. Veuillez croire, Monsieur le Président, à l'expression de ma considération émue. D waki i d le message i d-iceyyeɛ, donc, Gianni Infantino, aselway n la FIFA, neɣ le président de la FIFA. Anwa i d-issawalen? Azul. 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 Salam. Akin selleɣ, anwa i d-issawalen? Oui, Mohamed si Paris, ouais. Mohamed si Paris, lɛeslama a Mohamed. Oui, a Mohamed. Azul fell-awen, ouais. Azul, d acu ara d-tiniḍ? Tura, kini la d-ssawleɣ, c'est juste parce que sliɣ-asen-d le dernier mot, sliɣ waqila d Meqqran si les États-Unis, c'est ça? Oui, oui, oui. Tura, ay d-nniɣ, keččini tgreḍ tiɣri. Akka, oui, oui. Tiɣri ɣef yisem. Nekkini, je vois que c'est pas le moment de tgreḍ tiɣri am tagi. Nekkini ɣur-i. Oui. Mačči ḥaca kečč i d-yenna. Pas le moment. Mačči d tiɣri d-greɣ. Nekki xedmeɣ-d un sondage. Xedmeɣ-d un sondage. Xaṭi, a Dda Muḥ, kečč tgreḍ-t-id pour faire le buzz, neɣ tgreḍ-t-id akka, ur ẓriɣ ara d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ. Tgreḍ-t-id mi Meqqran, ilaq ara akken. Non, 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 xaṭi, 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 a Muḥemmed. Ayen yeɛnan d Meqqran, ad yeqqim gar-i d Meqqran. Ini-d kečč d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ ɣef temsalt-agi-nni. Akka. Akka i d-yenna kan belli. Ini-d ayen yeɛnan gar-i d Meqqran, ça ne vous regarde pas. D nekk i yettjirin l'émission, d nekk i yeẓran d acu ara s-iniɣ i Meqqran, d netta, Alors, semmeḥ-iyi, je me mêle pas de la discussion, alors. Ixlaṣ, Allah yeshel. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Les donneurs de leçons, ala. D nekk i yeẓran d acu i xeddmeɣ. Yebɣa yiwen ad d-yekki, mreḥba, lɛeslama, ma ulac ad d-fkeɣ isallen, ad wteɣ ad ɛeddiɣ. C'est comme ça. Wi bɣan ad d-yiki, ad d-yefk les arguments-ines, npozi-d une question, newwi-d ɣef kac ḥaǧa, ad t-id-yawi. Yebɣa yiwen ad d-yawi akkenni d lɛali, yiwen ad d-ikcem, acu ɣef i s-tenniḍ i Meqqran, acu ɣef i k-id-yenna Meqqran. Ah, non, mačči akka i tleḥḥu. Nekkini, de toute façon, mačči akka i tleḥḥu. Yebɣa yiwen ad d-isiwel, merḥba, lɛeslama. Ad d-yini ṛṛay-is ɣef temsalt-akini. Ur yi-sɣaray ara lxedma i ssneɣ nekkini. Voilà. Yenna-yas yiwen ubrid, wakini ad tt-id-awiɣ, ma tebɣam ad tt-id-tesmeḥsem, ma tebɣam ad tt-id-tesmeḥsem, d taqsiṭ tesɛa lmeɛna-s aṭas. Wakini, jeddi s yiman-iw, qqaren-as Ccix Saɛid Ayǧer, ad t-iṛḥem Ṛebbi, tejɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Alors, yiwen ubrid, yiwet n taddart, yennuɣ yiwen d tmeṭṭut-is. Yennuɣ d tmeṭṭut-is, umbeɛd yezɛef, yenna-yas: "Briɣ-am." Yebra-yas i tmeṭṭut-is. Tameṭṭut terfed lqecc-is, truḥ, teǧǧa-yas-id dderya-ines ar deffir, tenna-yas: "Nekk ad ruḥeɣ ar uxxam n baba, bqa ɛla xir." Mbeɛd tewweḍ-d tmeddit, war asen-yessirden, war asen-yessewwen, war asen-iqablen, war akka, yeɛwa. Yebɣa ad tt-id-yerr. Yebɣa ad tt-id-yerr, mbeɛd nnan-as: "Ur tezmireḍ ara ad tt-id-terreḍ, tebriḍ-as, dayen a winna, tettqellibeḍ ad tebruḍ, atan tebriḍ-as, tura ḥṣel." Umbeɛd, conseillent kra, nnan-as: "A weldi, war ak-d-ixedmen tawwurt, ad truḥeḍ ar flan Ccix Saɛid Ayǧer." Iruḥ-d ɣur-s, yewweḍ-d ɣur-s, yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Tettẓallaḍ?" Yenna-yas: "Ur ttẓallaɣ ara, meɛna umneɣ." "Tettuẓumeḍ?" Yenna-yas: "Ttuẓumeɣ." Yenna-yas akka, akk, yufa-t ur yessin ara ddin, ur yessin ara amek i leḥḥunt temsal di temsalt n berru, ayen-at, yezɛef, yezɛef, yenna-yas: "Briɣ-am u xlaṣ." Netta llant ccuruṭ, ticki yezɛef yiwen, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Briɣ-am kan akka kan", ulac fell-as, zzɛaf-nni kan i t-yuqmen. Donc, d netta i yessnen. Yenna-yas: "A weldi, ruḥ cečč ayetma-k, cečč akkit taddart, terriḍ-d tameṭṭut-ik, normal, terriḍ-tt." Iruḥ-d, yewweḍ-d, yenna-yas: "Ad ken-id-ɛerḍeɣ, ad teččem imensi, ad tuqmem," ayen-at, ihegga-d kullec, ad ten-isett, imir tudrin meẓẓiyit cwiya, donc yezmer cinq cinq ad d-yessali ayen-at, iɛreḍ-d wara yessewwen, wara ifetlen, wara yuqmen, yewwi-yas-id ayen-at. Mbeɛd, kkren-d kra, nnan-as: "Awa, nekkni ur nsett ara, tamsalt akk ur nteg ara deg-s." Nnan-as: "D leḥram, dayen, tebriḍ-as, bqa ɛla xir, ur tt-id-tuɣal ara." Ah, yeɛweq, yenna-as, nnan-as ur nsett ara. Iɛreḍ-it-id, ulac. D amek ara yexdem? Iruḥ yeqqel ar Ccix Saɛid Ayǧer, yenna-as: "A Ccix," yenna-as, "ha-tt u ha-tt." Yenna-as: "Win ad d-ruḥen ad ččen imensi." Yenna-as: "Amek akk win ad d-ruḥen?" Yenna-as: "Nnan-iyi-d, non, tebriḍ-as, dayen, bqa ɛla xir." Yenna-as: "D'accord." Yenna-as: "Ruḥ tura ad nruḥ." Iruḥ-d, irkeb-d aserdun, yewweḍ-d ar taddart-nni, yewweḍ-d ar taddart-nni, ssnen-t, ssnen-t dinna, parce que netta yella d ccix à côté, yiwet n taddart à côté. Iruḥ-d, yewweḍ-d ar dinna: "Lɛeslama-k a ccix, amek i tettiliḍ, ma ça va, ma akka, ma akka?" Yenna-as: "Ça va, lḥemdullah, ma tuḥwaǧeḍ kra?" "Ḥwaǧeɣ walu." Yenna-as: "Ur ḥwaǧeɣ walu, ur ḥwaǧeɣ ad d-ruḥeɣ, ɛeddaɣ-d syakini," yenna-as, "sɛiɣ taserdunt-agi, tekkes-as tesmirt, tekkes-as tesmirt, ma tezmer, ma yella wabɛaḍ yezmer ad as-yexdem tismirt-akini." Yenna-as, kkren-d: "Wah a ccix, nekkni ad k-nexdem tasmirt, akken ilaq ad truḥeḍ ar uḥeddad. D aḥeddad kan i izemren ad k-yexdem tasmirt i userdun." Yenna-as: "Ara, tasmirt ur tezmirem ara ad tt-txedmem i userdun, aqjar userdun, ah?" Ah, nnan-as: "C'est comme ça, ilaq ad truḥeḍ, d aḥeddad i d spécialiste n tesmirt." Yenna-as: "Amek, ay at winnatent, taddart-nni?" Yenna-as: "Tasmirt, Ur tezmirem ad tesserdem i userdun, tekcem-iyi-d ar Sidi Xlil i ɣriɣ nekkini. Sidi Xlil, bon, d ddin i yeɣra, ayenna akkit. Yenna-yas tekcem-iyi-d ar Sidi Xlil. Yenna-yas xaṭi, yenna-yas ruḥut ad teččem imensi ar gma-twen, ad yerr tameṭṭut-is mebla ma tkomplikim ddeɛwa. Donc c'est comme ça. Kul yiwen yesɛa Sidi Xlil-ines. Le domaine-inu d nekki, d nekki win i d-ixedmen l'émission. Ẓriɣ les limites l'émission. Ẓriɣ kullec d acu ilaqen, d acu ilaqen ara. Nekkni le sujet iban. Meqqran di, atan di la Floride neɣ d ayennat, ay yettɛeggiḍ-iyi-d sihna, yebɣa ad iyi-yesker times deg uxxam-iw. Ala a rrbeḥ, awer timlilit yid-k a Meqqran ma tebɣiḍ. Tu restes dans les règles, mreḥba, lɛeslama, mulac, ceddu yid-k ula d Muḥemmed Bekkuc i d-yeqqaren yir awal dihin ad iɣenni. Ruḥet, ur d-tuɣalet ara. Ḥwaǧeɣ nekkini des gens yebɣan un débat franc, s tin leɛqel, avec des arguments. Win ara yebdun akkit ad yettqis, ad yettakkuzi sya u sya d winnat, tinna ur tt-neḥwaǧ ara. Ur tin nekk ur tt-ḥwaǧeɣ ara. C'est tout, il faut que ce soit clair, akkagi, azekka, slazekka i wayeḍ. Nekki, je suis comme ça. Tebɣam ad d-tekkim yid-i, mreḥba, lɛeslama, mulac bqa ɛla xir. C'est comme ça. Ruḥet ar wanda nniḍen, hedrewt ayen da nniḍen, inwet-d ayen da nniḍen. Dakini, il y a des limites. Il y a le respect. Le respect n way gar-aneɣ, le respect de wayen iḍerrun, le respect des institutions i kul ḥaǧa. C'est comme ça. Win yebɣan ayen nniḍen, iruḥ anda ara ad isxerweḍ. Ala. Donc, Muḥemmed Bekkuc, Muqran, ruḥet ad truḥem, ruḥet ar wanda nniḍen, ur uḥwaǧeɣ ara ayen at zzewbaɛat-nwen ad teskarayem din, tinatin dakini. Voilà, tanemmirt. Nettkemmil, xas akka zeɛfeɣ-d ciṭuḥ, nettkemmil, mazal kra isallen ad ten-id-awiɣ, wi bɣan ad d-issiwel, ad ikcem dans les règles, mreḥba, lɛeslama, mulac, ad nfak isallen, ad nruḥ, ad nwet ad nɛeddi. Tanemmirt. Surfet-iyi. Nettkemmil ass-akini, ad nɛeddit ɣer wayen d-yellan deg waddal dakini di tmurt n Lezzayer. La LFP tanonsi-d belli finalement la Super Coupe ara yeḍrun gar l'USMA akked CRB, mačči la JSK. Donc l'USMA akked CRB ad d-tili le 21 novembre. Donc ass lexmis, ma ur ɣliṭeɣ ara, ɣef 8 d uzgen n yiḍ deg unnar n 5 juillet. D acu, à huis clos, à huis clos ara d-tili temlilit akini. L'USMA, CRB, donc la Super Coupe 2018-2019, hein. Mazal la Super Coupe 2019 et 2020, tinna ur neẓra amek ara d-tili diɣenni, voilà. Ur d-telli ara la coupe, donc ur d-tili ara normalement. Donc, voilà, d ayen i d-annoncé la LFP. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ? Ass-akini isallen nniḍen, tamezwarut Franck Dumas i d-yewwin awal, ass-akini d yiwet la vidéo nwala-tt di la page Facebook n CRB, anda d-yenna c'est dommage ur yettili ara le public i la Super Coupe, yenna-ak on a l'ambition, nesɛa l'ambition de gagner kullec, kullec ad terbeḥ CRB. Yenna-ak, mais c'est pas des objectifs. Yenna-d lferq gar l'objectif et l'ambition, c'est autre chose. Yenna-ak, nekkni, l'ambition de gagner tout. Mada bina ad nerbeḥ kullec, si on peut tout rafler, d awal i d-yenna, si on peut tout rafler, on le rafle. Voilà, yenna-ak, même la Champions League, abrid iɛeddan, yenna-ak, nekkni, la Champions League, c'est pas notre priorité. Abrid akini, ɛni nnan-as au niveau du CRB, ilaq ara d-tiniḍ akkagi. Yenna-ak, même la Champions League, mada bina ad tt-nerbeḥ, mada bina ad tt-nerbeḥ. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ n wass-akini. Voilà, nettkemmil. Bac kan ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, apparemment tebɣam ara tessiwlem, il vous a convaincu, llan kra keččmen-aɣ-id rien que pour bac ad aɣ-ɛekkren tilufa. Malheureusement, d acu, nekkini, ça me dérange pas, parce que ad ḥebseɣ l'émission, mais fekkret mliḥ, fekkret mliḥ, ma yella ad qebleɣ ad d-iruḥ yiwen ad yettprovoki dakini, bac ad iyi-d-yexleq les problèmes i nekkini, neɣ ad ṣebreɣ mbeɛd nekkini ad xellṣeɣ, ala rrbeḥ. Qqim kan deg umkan-ik, kul yiwen ad yeqqim deg umkan-is. Ad d-uɣaleɣ ɣer isallen n wass-akini, voilà. Le Mouloudia n Lezzayer yerbeḥ le match-ines amical contre l'US Biskra, 3 yiswiyen ɣer ulac. Voilà un beau score i nmenna ad tesɛu la JSK, ad tt-id-tawi. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Mselxir, Monsieur Belqasmi, Mesɛud si Fransa. Lɛeslama-k a Mesɛud, ça va? Amek i tettiliḍ keččini, ça va, labas? Wallah, ça va, wallah, ça va, alḥemdulillah. Voilà. La santé, ça va, voilà. Globalement, ad tt-isdum Rebbi, akken qqaren, pour le moment. Inchallah, inchallah. On se maintient. I keččini, ça va? Ça va, nekkni aql-aɣ akken qqaren, ça va, nettɛassa iman-nneɣ, c'est tout, d ayen i yellan. Oui, oui, yella uqelleq ɛla kulli ḥal, yella lxuf. Wallah, qelleq, aql-aɣ, ma yexdim ara yiwen atan deg uxxam, obligé. D ṣṣeḥ. Les sorties inutiles. Wallah, d ṣṣeḥ. Yeqqim yiwen deg uxxam u xlaṣ. D awal lɛali. Ma tesɛiḍ ccɣel kan, truḥeḍ ad teqḍuḍ, neɣ tesɛiḍ quelque chose d'important, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, sinon ça sert à rien de s'aventurer. Absolument. D awal lɛali. Tu restes chez toi à la maison, voilà. Absolument. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Acu ad d-iniɣ tura, le débat-agi, meqqar le débat-agi f isem n stade. Nekkini, je souhaite déjà ad yekfu stade-agi qbel. Oui, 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 oui. L'objectif principal, c'est déjà la livraison, l'achèvement du projet ad yekfu. Oui. Après, ad yeqqim yisem, wrida Rebbi, nekkini, personnellement, wallah, je souhaite que ad as-xedmen un symbole akka, par exemple, autre qu'un nom propre des personnalités, parce qu'il y a plusieurs en Kabylie, tfehmeḍ amek? Oui, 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 oui. Pour se démarquer de toutes les rivalités, qui, nekk semmiɣ waki, semmiɣ waki. Oui. Donc, semmin, ur ẓriɣ ara, semmin Ǧerǧira, semmin Tamazɣa, semmin, ur ẓriɣ ara, ad ddmen akka un nom qui sxedmen, qui va faire akk le, Oui. Qui va arranger tout le monde, ur yettxaq la wa la wa, parce que tura, wrida Rebbi ad twaliɣ kra, Bon, on souhaite, c'est des personnalités, c'est une fierté d'avoir toutes les personnalités, Allah ibarek, c'est une fierté. Mais ur ilaq ara la rivalité, la rivalité, ad yili un choix. Oui. F la personne ad xedmen yiwen, ad xedmen un choix, ilaq wiyaḍ ad ten-ɣer. Après, il y aura d'autres, par exemple, des salles de sport, neɣ des ruelles, neɣ des, pas, ils seront baptisés irkelli f yisem n wigad-agi, ça fait plaisir, pourquoi pas. Mais ilaq ara, stade mazal ur, stade ur yekfi ara, xedmen déjà, isem-is, xedmen, ad s-xedmen isem à l'avance. Je pense pas que alma yekfa déjà, vraiment, alma yekfa. Muqel kan a Mesɛud, a Mesɛud. Nekkini ur d-wwiɣ ara ɣef temsalt-akini, imi walaɣ le débat fell-as yeqwa sur Facebook. Je comprends. Donc, nniɣ-as nekkini, le meilleur moyen, c'est de faire un sondage. Un sondage pour avoir une vision globale, amek i ttwalin yimdanen. Ma dɣa d ṣṣeḥ, akka i bɣan la tendance, akka i neɣ xaṭi. Walaɣ la tendance la plus lourde, d tin n Meɛtub Lwennas. Mais tella la tendance diɣen i Muḥend Crif Ḥanaci. Oui, d tin n Muḥend Crif Ḥanaci, aṭas i yuqmen. D'ailleurs, le sondage-agi, déjà les premiers résultats, le sondage-agi, yeqqar-d belli mbeɛd Meɛtub Lwennas, d Muḥend Crif Ḥanaci i t-id-ittabaɛen deffir i le résultat-akini. Donc, bɣiɣ ad nexdem le sondage-akini bac ad nwali, c'est tout, ça n'a rien, c'est pas un vote, dayen. Oh, Matoub, Matoub, pourquoi pas? Matoub, acḥal-agi déjà, nettuɣ yakk nebɣa ad yili Matoub-agi. Après, tura rnan-d wiyaḍ, Allah ibarek, alḥemdulillah, neččur d irgazen, ça fait plaisir, c'est la richesse, tfehmeḍ? Oui. C'est la richesse, la Kabylie, qwant les personnalités, mais akka, ad ilin d'autres sites qu'il faut baptiser, f yisem akk nniḍen. Ma xedmen le choix pour Matoub, yelha, ḥenna ur d-neqqar ara daɣen ur nettini il mérite, ur nettini ad s-xedmen lḥaǧa, ad s-xedmen lḥaǧa. Ki, anwa d-yilin contre Ḥennaci, neɣ contre Ɛebban Remḍan, neɣ contre Ḥusin Ayt Ḥmed, neɣ contre, non, rien du tout. Ur ilaq ara tili la rivalité, ad nwali win ilaqen, ad ilin les sages, ad ilin win i ilaqen ad t-ṣenɛen, ad t-ṣenɛen, ad s-xedmen, wiyaḍ daɣen ils vont suivre, ncallah, ayɣer. C'est des personnalités akk, ma s-nexdem akk lḥaǧa, c'est des symboles, tfehmeḍ amek? Ad qqimen, c'est des symboles. C'est une fierté-nneɣ, ma ulac stade-agi, ur imarki ara Ɛebban Remḍan, ad imarki Matoub, Matoub c'est une personnalité, Ɛebban Remḍan c'est une personnalité. Ayt Ḥmed akken nniḍen, tfehmeḍ? Oui, oui. Plus tard, ad ilint akka des salles de sport, balak ad ilin les stades nniḍen, ad ilint akka les secteurs publics, les ruelles, les boulevards, tfehmeḍ? Oui. Ncallah, ncallah, kan akka, la, ur ilaq ara tuɣal d la haine, d l'acharnement, neɣ lḥaǧa. Non, a xuya. Absolument. Dans un cadre allégé, la, ad ilin akk d'accord, ouais, Matoub il mérite, Ɛebban il mérite, Ayt Ḥmed il mérite, wagi yemmuten, Allah yerḥmu, Ḥennaci, Allah yerḥmu daɣen, il mérite, et tout le monde, agad ixedmen akk, ncallah, ncallah, ad sen-xedmen des trucs f yismawen-nsen. Absolument. La JSK, amek i tedda akka, Dda Muḥ, la JSK, ur neẓri ara qu'est-ce qui se passe. Xeddmen les entraînements, ttheggin, tturaren deg unnar umenzu n novembre, ttheggin. Lmatch-nni contre Stéphane Uley, dayen. Nnan-ak reporté, mais deg imir ur d-nnan ara ma yella kra. Ur d-nnan ara ma yella kra, donc, pour le moment, rien en vue, hein. Il n'y a rien. Voilà. Nehni pour l'entraîneur, il n'y a rien, il n'y a rien de nouveau. Il n'y a rien, rien, à ma connaissance, il n'y a rien. Voilà. Wallah, c'est inquiétant. Sincèrement, c'est inquiétant, hein, sincèrement. Mais là, c'est-à-dire, nous, la situation n useggas iɛeddan, sincèrement, c'est inquiétant, hein. On souhaite pas teqqim akken la JSK. Wala l'interview n Ɛebdeslam. Oui. Agdana, ça, c'est un gars qu'on respecte, am Mellal, am netta. Oui. Agdana, ça, c'est Ɛebdeslam, Ɛebdeslam, il a tranché. Il a dit juste, hein. Il a dit, parce qu'en tant que directeur sportif, il doit assumer le netta. Et il a une part de responsabilité dans le cas où teqqim la situation akka. Donc, il a pris les choses, il a précipité les choses à l'avance. Faut que les choses soient claires. Ilaq, ilaq. Tura JSK, subhanallah, mais là, non, c'est mačči, ilha ma yawen yiwen wayeḍ, mais pas au détriment de la JSK. Vraiment. Absolument. Axuya, tu es payé, t'as un contrat, axuya, il faut honorer, il faut honorer la paperasse administrative. Dans le cas contraire, axuya, A xuya la JSK, non, il n'est pas obligé. Terra tmara, a xuya, llan les entraîneurs i yesɛan les diplômes di Lezzayer, hein. Llan les entraîneurs. Bien sûr. Ok, c'est la décision de la direction. Atan uqabub, atan lqeḍ. Ulac wagi qqaren s teqbaylit. Awi-d les diplômes-nni-inek. Ay, d aslama-inek, kemmel ad txedmeḍ. Parce qu'il a promis, il promis, asmi akken confinement-nni, asmi ad d-uɣaleɣ, asmi iruḥ akkenni, nekk ma asmi ad d-uɣaleɣ ad régler le problème. Mais tura, bon, aql-aɣ le 28, ce n'est pas encore réglé. La JSK tlɛeb la Coupe d'Afrique, la Coupe de la CAF. Ur nettwali ara un entraîneur d-yettɣimi, c'est la main courante, ya ḥbib. Non. Absolument, d ṣṣeḥ. Faut qu'on soit clair, soit du professionnalisme, neɣ de bricolage. Awal lɛali. Absolument. Hakada, monsieur Belkacem. D awal lɛali, c'est tout à fait logique. Sans blesser quiconque, sans toucher quiconque, mais c'est la réalité. Abdeslam, ixdem-d un point, ixdem-d vraiment un point très important. En tant que responsable, je ferai à sa place. Absolument. Que même ad ilin ugad ay zaf, neɣ nɣiḍ lḥal, je m'en fiche. Oui. Voilà. Inchallah, inchallah, la situation va s'améliorer. Voilà. Inchallah. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Merci beaucoup. Merci beaucoup mi tessawleḍ. Aya. Allô? Allô? C'est compliqué. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Merci, tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ-d wayeḍ. Porte-toi bien, ṣaḥit. Slama. Ṣaḥit. Bon, ad uɣaleɣ dakini deg winnat, ur ẓriɣ ara, winnat, Bekkuc, Muḥemmed Bekkuc akini, ur ẓriɣ ma d lgirra i tettqellibeḍ yid-i neɣ. Alors, même les top chat, axir ur tettekkiḍ ara yid-neɣ, akini ruḥ ad truḥeḍ. Voilà. C'est comme ça, c'est les règles ɣur-neɣ. Je n'aime pas les gens qui provoquent. Nxeddem, nessya ad nexdem ayen nezmer. Donc, ça s'arrête là. Azul, anwi d-yessawalen? Lɛeslama. Allô? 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 Voilà, donc, tiswiɛin ad d-yessiwel yiwen, ad yeǧǧ lmikru, ad yesmeḥsis ar tilivizyu neɣ deg winnat. Non, il faut discuter yid-neɣ directement. Voilà. Ah, yeqqel-d. Azul, oui, lɛeslama. Allô? Allô? Azul, azul. Azul, azul. Smeḥsis-d ar tilifun-inek, mačči. Allô? Allô? Oui, oui. Azul. Azul. Allez, tanemmirt-ik. Désolé, ilaq ad, imi ara d-yessiwel yiwen, ad d-yessiwel ṣṣut, ad yesɛu l'écouteur, ad yuqem, mačči s-ssawaleɣ ad yesmeḥsis ar wanda nniḍen. Ha, il revient toujours la même chose. Azul, lɛeslama. Allô? Oui, azul. Mselxir. Mselxir, lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? D Mḥend, d Mḥend, toujours di Lpari. Lɛeslama-k a Mḥend, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, monsieur Belqasmi, i keččini? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Cwiya. Anɛam? Yak, ass-agi atan tfeqɛeḍ cwiya. Ah, il y a de quoi, il y a de quoi. Winna atan, Meqqran yebɣa ad aɣ-yexdem l'enquête en direct dakini. Nehder ɣef lḥaǧa, ad aɣ-yawi ar wanda nniḍen, non. Xaṭi. Mais xaṭi, tura diɣen mačči ma yessawel-d yiwen neɣ sin, sla, ma ulac ad neḥbes l'émission tihin. Non, wagi quand même. Non, xaṭi, jamais. Awa, l'émission, nekk ad d-sfehmeɣ une bonne fois pour toutes. Une bonne fois pour toutes. L'émission-agi, tant que zemreɣ ad tt-xedmeɣ, ad tt-xedmeɣ. D acu tella yiwet lḥaǧa. Nekk mi ara xedmeɣ l'émission, l'essentiel n wayen xeddmeɣ, c'est l'information. Ma llan kra n lexbarat, ad ten-id-awiɣ neɣ ad ten-id-awiɣ. Umbeɛd, j'ouvre le micro, win yebɣan ad d-yekki, ad d-yini ṛṛay-is. C'est tout. Donc, le fondamental ɣur-i, c'est l'information. Donc, l'émission, tant que zemreɣ, ad xeddmeɣ l'émission d'information. Umbeɛd, le débat, j'ouvre, ma llan wid yettwezzanen, ayen d-ttawin. Heddren des arguments, ttaken des idées, merḥba lɛeslama. Mais ticki ara d-yekk yiwen akka ameqqran, ad d-yettawi, ad aɣ-yettawi deg winnat, ur ẓriɣ ara d acu ara d-yesnulfu, ad aɣ-d-yejbed l'enquête, ur ẓriɣ ara d wacu-tt. Ala, xaṭi. Voilà. Bien sûr, tura, l'émission mačči d yiwen waḥed tt-ixedmen, mačči d wala. Diri-tt la connexion-inek. Allô? Diri-tt la connexion-inek. Allô? Oui. Ẓriɣ ara ma ɣur-i, ma ɣur-i, ma ɣur-wen. Awa, ar ɣur-k. Nekkini xaṭer, ar ɣur-k. Ar ɣur-k, diri-tt la connexion. Nekkini. Diri-tt la connexion ɣur-k. Je suis désolé. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Nekkini xaṭer, mais non, tuɣal-d ayen, ça va. Nekkini, la connexion, elle est très bonne ɣur-i. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, merci beaucoup. Il vaut mieux, au lieu ad aɣ-teblukiḍ akka, tanemmirt-ik. Xaṭi, on peut pas continuer, ur nezmir ara ad nkemmel akkagi. Ad d-iniɣ kan i Yasin i d-yettawin dihin à répétition, ilaq ad teẓreḍ belli lekdeb-nni à répétition i d-txeddmeḍ, winna ad k-yawi ɣer le blocage. Donc, il vaut mieux ad tfasiḍ d acu i d-txeddmeḍ, neɣ ma ulac d abloki ara k-blokiɣ. Ilaq ad nemsefham. Parce que ma ad txeddmeḍ dinna, JS Kabylie Stadium, waḥed, zuǧ, tlata, acḥal akka, xemsa iberdan, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ḥbes, ḥbes, voilà. Il vaut mieux ad tḥebseḍ akkagi, ur d-tuqameḍ ara. Ur d-tkemmileḍ ara, ad d-ternuḍ akkenni. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-nini kan, le Covid akini yerwi lḥala, yerwi lḥala, ama ɣur-neɣ, ama ɣur-wen, i tmura n berra, surtout, kan nettwali les chiffres i Fransa, azal 534 waqila, waḥed n, acḥal n, yewwḍen leɛfu Rebbi, en 24 heures, ça inquiète. Ad nuɣal ɣer waṭṭan-agi, justement, n coronavirus, bac kan ad d-iniɣ, dakini, même daki tmurt n Lezzayer, tikkelt tamezwarut yewweḍ waṭṭan-akini, le Covid, yewweḍ, yennerna s 1002, 1000, kter n 1000, il a dépassé le 1000 en 24 heures. Donc, d ayen yettxewwifen s waṭas, wwḍen leɛfu Rebbi 18 yemdanen i 24 tsaɛtin iɛeddan. Ɛla ḥsab les chiffres i d-fkan taɣlift n tezmert neɣ le ministère de la santé. Ayakini yewwi akkagi tura bac akkenni ad réagin i tamiwin yemxalafen s la sensibilisation. Aṭas i yettilin la sensibilisation, u nettwali diɣenni, nettwali d Ɛli waqil i d-yessawalen. Azul Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, azul akk fell-awen. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, la, ça va, alḥemdulillah, aql-aɣ nekmen. Eh oui, obligé, obligé. Eh oui. Ar da, tikkelt-agi, ar d lmizirya. Oui. Aseggas-agi, ar 2010. Tuɛer lḥala, ha? Tuɛer lḥala. Ttwaliɣ les chiffres dinna i Fransa ulin aṭas. Ah oui, bien sûr, ulin aṭas, yernu ḥerṣen-tt diɣ aṭas diɣ. Ḥerṣen-tt mliḥ dagi, ḥerṣen-tt mliḥ. Le confinement, zeyyren mliḥ tilufa. Oui, oui. Ah, tezyer aṭas, dagini, ad k-ṭṭfen bla attestation, par exemple, ad k-ḥerqen direct. Les motards ad tleḥḥuḍ, ddawren yid-k, les motards. Ah, oui, hein. Voilà. Ah, oui, ulac akk ttmesxir. Chaque 200 mètres à 300 mètres, ad tafeḍ les motards, ad tafeḍ la police ddawaren. Oui. Ad k-id-mmagren bla attestation, bla takmumt, ad k-xedmen une amende. Voilà. Tfehmeḍ ara, tfehmeḍ ara. La des fois, zeɛma kečč ma twaliḍ, par exemple, igerdan dagi, par exemple, uɣalen ar lakul. Tura twaliḍ, par exemple, tura ad tɛeddiḍ ṭṭerf n lakul, ad tafeḍ la cour-nni teččur d igerdan, leɛben, normal am zik. Ad twaliḍ, ad twaliḍ les bus dagi, les transports, leḥḥun normal. Sidi, ur ẓriɣ ara d acu d acu i yejjinin ihi. Oui, d acu i fehmeɣ. Nekkini pour moi, d ticerket i xedmen. Ccɣel meḥsub i xedmen ticerket. Spécialement pour le virus-agi, xedmen ticerket, c'est la fin de l'année, ad tkemmen idrimen. Pour moi, nekk d acu-agi ḥesbeɣ, parce que ma twaliḍ akka, bon. Tafeḍ le bus, tafeḍ le bus am yindi, deg lɣaci kulin, ttɣimin normal. Twaliḍ amek di lakul, diɣen twaliḍ igerdan n lakul, ma tesɛiḍ rebɛa igerdan, nekkini sɛiɣ rebɛa igerdan, ttruḥun ar lakul rebɛa igerdan. Kečč tuɣaleḍ s axxam. Oui. Mačči kma min nettɣimi deg uxxam, nettɣimi normal. Après, agrud-nni ma yewwi-t-id di lakul, ad k-t-yessenṭeḍ deg uxxam. Ad t-yesqeɛ imawlan-is. Nekkini cbiɣ Rebbi, ɣef wacu-agi. C'est vrai, c'est vrai. Ɣef wacu-agi yettali dagini. Ça veut dire quoi? Nnan-ak dagi confirmé, mais c'est-à-dire, c'est un dinna axir, dinna atan yebda. Oui. Naɛam. Ça veut dire, c'est un confinement d akellex cwiya. Aṭas, aṭas. Ma d-tiniḍ d akellex, aṭas. Yettma mačči am ubrid-nni iɛeddan. Abrid-nni iɛeddan, ça va. Les magasins, déjà tkecmeḍ magasin, waḥed, ma truḥeḍ en famille, qbel, ilaq yiwen kan ad yekcem ɣer magasin, ad d-yeqḍu, ad d-yeffeɣ. Par exemple, les transports, les transports, ulac lakuyat, les magasins, zeɛma ad tkecmeḍ, ad k-xedmen le produit, ad k-testin, ma ur tesɛiḍ ara la fièvre et tout ça. Dinna, d'accord. Mais abrid-agi-ni, nekk icebbi Rebbi d taddut i t-id-uddin. Yettsemma, c'est pour l'intérêt, mačči le virus neɣ d wina. Ah oui. Xedmen-t-id akka d le virus, mais nekk ur walaɣ ara, ulac acu walaɣ, parce que ad tkecmeḍ tura le magasin, par exemple, ur k-ttkontrolin ara ma tkecmeḍ, ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ 20 yiwen, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ famille daxel magasin-nni. Qḍan, mačči d acu ara truḥem i merra, yiwen kan ad truḥ ad yeqḍu, ad yuɣal. Non, ad tkecmem i merra, par exemple, truḥeḍ ɣer lbis, ad teṭṭfeḍ lbis neɣ amiṭru, ad tafeḍ yeččur. Les trains, c'est pareil, lakuyat, c'est pareil, zeɛma nnan-ak, agrud, ḥettmen-as 6 ans, ad ixdem takmamt. Mais je pense pas, nekk walaɣ-ten di la cour-agi, bda exprès. Wala igerdan, ulac, balak waḥed 5 neɣ 10 pour cent i yernan takmamt, mais c'est asiatique. Voilà. Donc, voilà, là, c'est pas facile, là, c'est pas facile. Ad tettagadeḍ kter ɣef zik, surtout ɣef igerdan n lakul. Parce que agrud, nekkini, par exemple, ad ɛasseɣ iman-iw, keččini ad tɛasseḍ iman-ik. Mais agrud yettɛassa iman-is, ad yaweḍ kan, ad iruḥ ɣer imeddukal-is, ad idhem, ad yettazzal, ur yezmir ad ikontroli, yettett akk, ur yeẓri akk existi akkagi. Et voilà. Ad inju Rebbi kan, moment, c'est tout, c'est passé, l'abrid-agi, c'est une guerre naturelle, en fait. Zeɛma ad telḥuḍ deg ubrid, ad telḥuḍ deg ubrid xir, ur teqqareḍ ara akk d azal, neɣ rien du tout. D ṣṣeḥ. Deg la journée kan, à part les magasins kan, yella kan cwiya les magasins. Oui. D aya, akked lakul, wagi d danger, akked les transports i merra. Oui. Bon, ad nuɣal cwiya ar JSK, ad nuɣal ar JSK, ad nawi awal ɣef l'entraîneur. Oui. Acu ad d-iniɣ tura? Kili l'entraîneur, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, mais iqeɛɛed deg waḍis yif ad. Parce que c'est pas le moment, axaṭer l'entraîneur yebda les préparations, yexdem ilindi, diɣ tura ad d-tawiḍ yiwen d l'entraîneur tura, c'est rien, yif-it ad tkemmleḍ, yif-it ad tkemmleḍ s wayen yellan. Wa ad d-tawiḍ l'entraîneur tura. Xaṭer parce que mi d-yebda ara netta, am tkuzint. Twalaḍ, timɣarin n zik, kini i yebdan asewwi i ikemyen. Ama irwajen. Donc, ilaq l'entraîneur yebda lxedma-ines, ilaq ad awufan ad ikemmel. Ki déjà, ur t-neẓri ara ma yelha neɣ diri-t, parce que yexdem ara. Déjà, yekkumaṣ ara ixedem-ines. Au milieu de l'année, les téléviseurs kan i ten-nettwali. Donc, yettma nezmer ad t-njuj akken ad d-nini ilaq ad iruḥ neɣ ilaq ad yeqqim. Yettma tella kan tagi cwiya lekwaɣeḍ ilaq, parce que club am JSK, ilaq l'entraîneur ad yili iqeɛɛed iman-is, yettma, xaṭer mačči kif kif ma d-iqqim i les tribunes comme un supporter, ma yeqqim ṭṭerf les joueurs, ad ten-yettqeɛɛid. C'est pas pareil. Oui, oui. Donc, inchallah, inchallah, tidarigiyin, ad d-yawi lekwaɣeḍ-is plus vite possible. Ad iqqim, la JSK tettqeɛɛid, xaṭer tkemmel axir netta ad d-yawi wayeḍ nniḍen, ad yebdu s wadda. Ad d-yettqellib les joueurs, aṭas n leḥwayeǧ. Après, kulci ad iruḥ s wadda, zeɛma kit, c'est pas bien même pour l'équipe. Oui, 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 absolument. Ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Akka, voilà, inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik. Lewqam akken yelha, ad xedmen akka. Eh ben, merci beaucoup, imi d-tekkaḍ. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt ameqqran akk ar din tmurt n Leqbayel. Tanemmirt, bqa ɛla xir. Tanemmirt, beslama a Ɛli, tanemmirt-ik. Voilà, donc, d Ɛli i d-yewwin ṛṛay-is, voilà, en toute tranquillité, akken qqaren, la qualité, le flux, ass-akini cwiya-tt, diri-tt, l'état médiocre, c'est médiocre, médiocre. Allah ɣaleb, la connexion akka i tettwaxdem dakini ɣur-neɣ. Tesɛa un problème daymen la connexion. Ur neẓri acuɣef. Voilà, nessigi ad nili akkagi bien, mais malheureusement, uqem. Donc, d wakini i bɣiɣ wen-id-awiɣ isallen, pratiquement, c'est tout ce qu'il y a, d ayi yellan. Lmuludya terbeḥ l'USB Biskra 3-0, un très beau score. D acu nniḍen i bɣiɣ? Le Covid, ḥeqqa, nniɣ-d, deg Iɛeẓẓugen, ass n lexmis akini ad nejmaɛen di tɣiwant Iɛeẓẓugen bac, di la salle de réunion, le rez-de-chaussée, c'est une réunion convoquée par le vice-président, Mass Axemmum Boubaker, ɣef 1:30, anda ad d-kkin les comités de village, apparemment, bac ad xeẓren amek ara qablen tamsalt akini, baṭan akini n coronavirus. Ad nini kan di Timizar, Timizar n Sidi Mansour, nnejmaɛen akkagi u xedmen des règles bac ad lḥun fell-asent ar zdat, bac ad sneqsen aṭṭan akini ur yettneqqil ara gar watmaten. Donc, voilà, dagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, voilà, uqbel balak ad nfak, llant quelques petites informations en image, bɣiɣ ad tent-id-nawi, tamezwarut, l'affiche akini n les supporters n Wehran i tt-id-iceyyɛen, voilà. Allô? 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 Allô, azul, lɛeslama. Allô? Oui, oui, akin selleɣ, lɛeslama. Allô? Oui, allô. Mselxir. Akin selleɣ, mselxir. Mselxir. Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-isawalen? Kamal di Bgayet. Kamal di Bgayet, lɛeslama-k a Kamal. Amek telliḍ a Ça va, a Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah. I keččini, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-a? Ah, la connexion. Anɛam? Ah, la connexion cwiya-tt. Cwiya-tt, cwiya-tt, diri-tt. Même ɣur-i daki, même ɣur-i daki diri-tt cwiya, ha? Diri-tt. Ɣur-i cwiya-tt. Actuellement, diri-tt. Tiniḍ ṣṣeḥ. Voilà. Allah ɣaleb. Da i sɛiɣ comme connexion, pourtant ttxelliṣeɣ 260 alef. Même dagi. Nettxelliṣ 260 alef, malgré ça, rien. Nenwa ad d-nernu kra, finalement, rien. Lɛar am tin 160, am tin 260. Kif kif. Kif kif, kif kif. Rniɣ-as 100 alef i ccher pour rien. Ah, kif kif. Voilà. C'est un problème national. Et voilà, c'est un problème national. Tiswiɛin yettuɣal, tura ad d-tuɣal balak, tura akka ciṭuḥ, tzemmer ad d-tuɣal excellent, et cetera, et cetera, mais voilà. Voilà, tura aṭas i ikecmen, aṭas i yettconnectin, donc ça pose le problème akini. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Donc, il y a deux points. Donc, isem n stade. Nniɣ-as ad d-yili, ad as-nsemmi. Tura mazal, pas livré. Nniɣ-as ad d-yili, ad as-nsemmi. Oui, oui. Voilà. Yeẓra-d akken win yesɛa lḥeqq. Parce qu'il y a beaucoup de noms historiques yesɛan isem. Oui. Ɛebban Remḍan, Krim, Ɛmiruc, Maɛṭub, Ḥanaci, Ben Qasi, Xalef, il y a beaucoup de monde. Oui, oui. Llan daɣen isem nniḍen, Tamazɣa, Masinisa, Kahina. Voilà. Il y a beaucoup. C'est un choix. Donc, mais il faut prendre une décision. Oui. Aux autorités de prendre la décision. Ccɛeb, kul yiwen amek akini. Oui. C'est un problème qui va se poser, mais n'importe quelle décision, il faudra du même temps. Oui. Voilà. Allô ? Oui, oui, donc ça va être un problème. Ah oui, ah oui, ah oui, oui. Il n'y a pas une solution, il faut une décision, c'est tout. Il n'y a pas de solution, il faut une décision. Une décision. Ah, mais dis-le la semaine. Wara yeṭṭfen la décision? Soit les autorités quand même, llan cifan. Oui. Ila la JSK sɛawal. Ih, yeɛni ma nexẓer lḥaqiqa, annar wi t-yebnan? Tebna-t la collectivité, tebna-t ddewla, mačči d JSK i t-yebnan. D'autant plus que la JSK, c'est une société, c'est une société privée, de droit privé. Mačči ines le stade. Mačči ines le stade. Mačči ines. Wakin stade 1er novembre déjà, d lkerya i tkerru. Eh, c'est comme ça, hein. Ah, JSK, c'est un cadre, c'est une carcasse, hein, il est le club, mais il n'a pas d'infrastructure. Il n'a pas d'infrastructure. C'est important. Eh oui. Ah, on n'a pas travaillé les bases d'un club. Absolument. L'équipe. Oui, oui. Mais l'infrastructure, ulac, voilà, l'infrastructure, c'est la superstructure, soi-disant, mais l'infrastructure, txuṣṣ mliḥ. Oui. Ah, c'est ça. Donc, le mot JSK cette année, toujours, nniɣ-as, oui, la première année, c'est à sauver la relégation. La deuxième année, deuxième place, troisième année, quatrième. Cette année, là, l'USMA, la CRB, la MCA, ils ont pris de l'avance sur nous. Ils ont pris de l'avance sur nous. Amek i teẓriḍ, amek ils ont pris de l'avance sur nous? Amek i teẓriḍ? L'argent, l'argent. Par exemple, ils ont pris, par exemple, le CRB, Kouraïchi a travaillé dans la sélection nationale, Kouraïchi. Kouraïchi, Dumas. Ṭṭfen l'entreprise-nni n Qatar, Imarat Saɛdi. Sɛan idrimen, sɛan irgazen. Ṭṭfen daɣen la direction technique, les espoirs, puisque l'entraîneur, sont structurés, ils n'ont pas un problème d'argent. L'USMA aussi, pas un problème d'argent. Là, c'est important, c'est contre des problèmes, tu vois, que c'est la gestion. La gestion. Je dis bien la gestion. C'est pas football. Football, c'est l'entraîneur, directeur sportif. Moi, c'est un ancien international, il a fait des formations. Absolument. Dès que ça, ah oui. Et parce qu'il faut joindre les deux métiers, valeur et le management. Comment gérer, que tu me sors dire, ça donne. Absolument. Donc, la JSK a pris de retard par rapport à ces clubs. نهضر الحقيقة. La JSK, jusqu'à ce jour, depuis واحد 15 ans. Depuis واحد 15 ans, hein. C'est depuis 2000. Il est très mal géré. Très, très, très mal géré, la JSK. Seddu seulement Ben Qasi, رحمه ربي, Xalef Ziwudku. I d-yeqqim cwiṭ ḥna nruḥ. Mais chaque année, la JSK se dégrade. Aḥem babak. Amek i ssneɣ yiwen akken, ur smiɣ isem-is, nniɣ-as iḥem babakum. Quel niveau? Amek ar tura nhedder si on va maintenir l'entraîneur ou pas, parce qu'il n'a pas de diplôme. Est-ce que c'est normal quand on est perplexe sur un entraîneur qui n'a pas obtenu son diplôme au recrutement? Ça, c'est une non-conformité managériale. C'est des basiques de gestion, c'est des basiques. Tesɛiḍ le profil, ad tkecmeḍ, tesɛiḍ le profil, tkecmeḍ ara. Ṣaḥ, nɣelṭ, il faut corriger. Un. Deuxièmement aussi, le recrutement depuis 3 ans, on fait rentrer du n'importe qui. Et cette année, c'est dynamique. Cwiya mliḥ wayen ad d-iniɣ. On soutient tout le temps. Oui. Cette année, la JSK, ma texdem, ma texdem, ma texdem, ad tezg sixième. Sinon, huitième, septième, neuvième, non, c'est loin, c'est très loin. Les matchs amicaux, ça donne une idée. Et puis, devant CRB, l'USMA, l'UCA, non, on peut pas, JSK. Oui. Et on n'a ni moyens financiers, ni gestion, ni management ici, non. Faut se ilaq prendre une décision, soit ad iruḥ yiwen yesɛan idrimen, ma tesɛiḍ idrimen, 50 milliards minimum par an. Oui. Vous ne pouvez pas gérer la gestion. Ça demande de l'argent. Vous ne pouvez pas avoir des joueurs de 20 millions, 40 millions, 50 millions. Et un joueur valable actuellement, il coûte 2 millions de dinars, mais 1 million Richard. C'est le marché. Oui, oui. Wagi d ssuq, wagi d ccac, ddi wala xelli, akka qqaren zik. Ẓriɣ amek i s-nniɣ a Kamal, yiwen n lweqt, amek i s-nniɣ. Nniɣ-as, normalement, n'importe quel club, mačči ḥaca la JSK, ur t-id-qqareɣ ara kan spécialement pour la JSK, pour ne pas être mal interprété d acu ara d-iniɣ. Nniɣ-as, normalement, un club, chaque année, il va investir au moins dans cinq à six joueurs. Cinq à six joueurs. Ad ten-ixelleṣ mliḥ. C'est-à-dire, ḥseb tura acḥal, ma yella un joueur ad s-tettakeḍ 200 millions par mois, ḥseb acḥal i s-id-tewwi i useggas. Ma tesɛiḍ six joueurs, de très bons joueurs, de très haute qualité, ad sen-tettakeḍ akkenni, wiyaḍ d atɛellem ara tɛellmen yid-sen. Efk-asen salaire, maɛlic, 50 melyun, 60 melyun, aynat, mais la base, les très bons joueurs, ilaq ad tinvestiḍ, ad tḥizeḍ idrimen-nsen à l'avance. Chaque année, ad tḥizeḍ idrimen-nsen. Ad tḥizeḍ acḥal ara ten-txellṣeḍ deg useggas, yernu ad ten-txellṣeḍ i lweqt, bac ad ak-leɛben, ad fken ul-nsen, ad azzlen, ad uqmen. Ma yella un joueur ad t-id-tawiḍ, ad s-tiniḍ ad k-fkeɣ 170, 180 melyun i ccher, umbeɛd ad yettraǧu lweqt ara s-txellṣeḍ un mois neɣ 2 mois de salaire, c'est pas normal. Ur umineɣ ara ad leɛben s wul akkagi, neɣ xaṭi? Allô? Leɛben xaṭi, jamais. Le salaire, neɣ le salaire. Le salaire. Il faut un minimum, un minimum. Il faut un minimum, un minimum, un investissement de 20 milliards à 25 milliards, rien que pour les salaires. Chaque année, deg-s ad xellṣen surtout xemsa ar setta les joueurs lɛali ara d-recrutin, wa ten-xellṣen bien. Bien sûr, bien sûr, lḥal i nella tura avec l'économie défaillante, avec le problème des sociétés, avec le manque de public, parce que déjà, amek ara iqabel le public, akka ad d-yawi 20 milliards, ma yella ur yesɛi ara même pas les spectateurs ad ḥeddren avec le Covid akini. Waki d-nniɣ dans un cadre normal. Ticki yella normal, ulac aṭṭan akini, ulac ad yekcem le public, ad ssekcamen, le stade ad yettaččar, ur yettili ara le problème de sécurité yesserwalen les supporters. Donc, tarbaɛt tezmer ad d-tessekcem, tezmer ad tessali l'entrée au stade s 100 000. Mačči 50 000-nni i fi yekker ccwal d winnat. 100 000, pourquoi pas 100 000? Ma yella tḥemmleḍ l'équipe, ad truḥeḍ ad tt-id-tnezheḍ s 100 000, ur tettruḥuḍ ara mkul ass ad tt-id-tnezheḍ, mačči chaque match. Mais au moins, Ad tsakrifyeḍ 100000, ad truḥeḍ, mais umbeɛd l'équipe-inek ad tesɛu les moyens i s ara tqabel, ad d-tawi de bons joueurs, et cetera, et cetera. Neɣ xaṭi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. L'entraîneur 100000, nnan kra zemren ad d-fken, ur xdimen ara, malheur. Quand on observe la gestion, c'est mon métier, va gérer les usines. Ur xdimen ara des spécialistes, mačči en football, des spécialistes financiers, marketing. Comment faire rentrer de l'argent? Il faut un billet, ad yeswa 200000. Oui. Ad yeswa 200000 pour garantir le positionnement 1 à 2, à 3, demandez les supporters. Demandez que nous soyons les premiers de la classe, de l'équipe. Eh ben, le billet va coûter 2000 dinars. Oui. Ad yili une communication adéquate par rapport aux objectifs. Mačči 50000, ad d-nɣen cinq supporters, winat, ad ɣen 30000. 100000, 200000, parce que le budget pour être premier, c'est une société. Il y a une direction qui communique. Voilà l'objectif. Voilà, tout est transparent. Il n'y a pas ça. Chaque année, la cellule de communication tbeddel. Ils n'ont pas d'objectif bien clair. Voilà, dans 3 ans, les premiers, voilà amek nxeddem. On trace un budget, on trace toute une trajectoire pour obtenir cet objectif. Idrimen, c'est au minimum, c'est 50% de la réussite. Mačči idrimen, non, mačči idrimen, xlaṣ. Il faut que le film, il faut que le film. Non, c'est quoi, l'argent, c'est la guerre. Donc, la rentrée d'argent, puisque JSK, tɛawen-tt-id am Soummam, Cevital, tɛawen, mais ils peuvent avoir waḥed 10 milliards. Pardon. Oui, oui. Et le reste, anda i d-awin? I d-awin les supporters. Donc, faut vraiment que c'est clair. Vous voulez que nous soyons premiers dans la classe, de la classe. Ah ben, on va payer tous. Kamal. Ah, les membres du CSA. Ouais. Vous ne pouvez pas. Ah, Bɣiɣ kan, je veux faire un parallèle avec les artistes. Les artistes ɣur-neɣ dakini. Les artistes. À l'étranger, Fransa, Imarikan, anda xedmen un gala, bac ad tkecmeḍ, minimum ad txellṣeḍ, s-nini 20 euros. Exact. Yak akka. 20 euros, c'est l'équivalent de 400 000. 400 000 en dinars algériens. Yak akka. Neɣ acḥal? 20 euros, akken. Neɣ 2000 dinars. C'est 2000 dinars. Nekkni dakini, un chanteur meskin, ad iruḥ à la maison de la culture, une fois par hasard, ad yexdem un gala, ma yexdem le prix du billet à 50 dinars, ulac wa s-ikecmen. Pourtant, il fait un travail, ad yenneɛtab, ad yuqem, ad yawi yis un orchestre, ad yuqem. Yiwen wass, bac ad teččar la salle deg-s 500 spectateurs, 50000 ẓẓayit, ẓẓayit ɣef kra. Amek yebɣa yiwen le football, neɣ lfenn, neɣ taẓuri, neɣ ayen ad tali ar zdat, il lui faut le prix ilaqen, il faut ad yili yiwen ad ixelleṣ ɣef wayen. Voilà. Neɣ xaṭi? Qqaren, on fait pas d'omelette sans casser les œufs. Neɣ xaṭi? Ah, c'est ça. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tabeɣrirt ma ur terẓiḍ ara timellalin. Ad yili langage, wallah, ma lmuckil s waṭas, wallah, ma yella deg les supporters, il y a une partie cwiya, il y a pas un langage ferme et clair. Hawri, abrid. C'est comme ça. Un langage ferme. Faut être ferme dans la vie. Voilà, un langage. Voilà, amek ad d-nawi idrimen, ma ixdem Barcelone, les socios, ddeɛwa, c'est une trajectoire. Vraiment, nḥuss s la Mercedes, BMW. Il faut de l'argent. Vraiment, le premier, il faut de l'argent. Nesɛa Sonatrach, nesɛa-ken kunwi. Nesɛa ccarika nekkni, nesɛa-ken kunwi. C'est un langage qui motive, mais c'est correct. Mačči dima ad d-yawi une deuxième place, ad tekkseḍ. Ah, ad tekkseḍ Doudan. Doudan, par exemple, il faut, non, quand on met un staff, quand on met un staff, il faut le laisser. Il faut 3 ans. Mačči ad txedmeḍ un staff, wa yesɛa diplôme, wala c'est pour la première fois, il y aura un directeur sportif, le choix des hommes. Ini-as, la JSK. Côté d'un directeur marketing, c'est une honte qu'un club, quel que soit le club, il soit un directeur marketing. Qui te Kan tezzenzeḍ le produit-inek. S wacu? Ad muqel amek i xeddmen, ad sɛun 10 numéro 5, ad tmuqel tura JSK effectif, ad tafeḍ deg le poste xemsa, setta. C'est du n'importe quoi. Ini-as efk-iyi-d un directeur marketing, ad yi-d-yawin idrimen. Efk-iyi-d un bon DFC, un bon financier, pour faire un montage financier pour un club. Ils n'ont pas. Ad tafeḍ un joueur 50, 60, 50 millions d'euros, un excellent directeur marketing, un directeur DFC. Sɛin ara un DRH de haut niveau, ulac. Sɛin les joueurs, pour chacun ulac. Les clubs algériens sont pas structurés. Le CSA, wa yesɛa million, wa yesɛa 2 millions, lakin actionnaire. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Ad tebnum JSK s wannect-agi? Ad tebnum JSK s wannect-agi? Non, non. Mačči s wannect-agi. Donc, ad ruḥen yergazen, ad xedmen, sɛan tixrurin, ɛin lɛilm, ɣran dans des grandes écoles. Donc, je dis bien dans des grandes écoles. Oui. Un. Deuxièmement, igad yesɛan iṣurdiyen. Actionnaire, ilaq ad tesɛuḍ iṣurdiyen. Ur sɛiɣ iṣurdiyen, ruḥ ad truḥeḍ. Ouais. Akk ad fken kul yiwen 100 milyun i useggas, 200 milyun i useggas, aql-aɣ ɣer igenni. Les supporters ad d-rnun. Donc, les actionnaires ad fken cwiṭ, les supporters ad d-rnun. Mais tout est clair. Llan les actions, wa yesɛa 30 milyun, wa yesɛa l'action 4 milyun, wa 100 milyun. Et bon, pour les actionnaires. Dans un club comme JSK, c'est 4 sous. Tout ça, il faut nous reprendre. Les actionnaires, normalement. Un assainissement. Ah, de tout ça. Et quand on prend un entraîneur, il faut le laisser travailler. Dumas, deuxième place, a été sanctionné parce qu'il a réussi. Il avait réussi. Oui. Il a été sanctionné parce qu'il a réussi. C'est incroyable, ça. Oui. Après une minute, ça marche pas, j'ai fini son diplôme, ah ben, ça veut pas dire que c'est le seul entraîneur. Mais pourquoi on écarte un entraîneur? Ok, ça veut dire c'est, je dis c'est l'un des arguments les plus futiles. Pourquoi? Après Sivili, après Zelfani, après Qassi, après Boussad, ça ne marchera pas comme ça. Ouais. Xalef Zivotko, 11 sna, 14 sna. Xalef waqila 14 ans. Zivotko, 11 ans. La réussite, c'est la vérité. Tanemmirt a Kamal. Tanemmirt-ik. Bonne nuit, saḥit. Nexdem 19 minutes yid-k. Tanemmirt-ik. Merci. Ok, avec ça. Aya, bslama. Taha, tanemmirt. Voilà, donc, sslam d Kamal, di Fransa, d-isawel. D acu i d-nettawi, ttawiɣ-d kra, l'affiche akken i d-iceyyeɛ Crif, di Wehran, c'est une affiche en hommage i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-iniɣ kan diɣen terza-d iḍelli yiwet n tidukli, qqaren-as La Radieuse n Wehran, Ḥay Lbedr, din i d-tennulfa, anda terra tajmilt i Muḥend Crif Ḥanaci, ruḥen-d i Wehran, u ttreḥmen, zuren-d aẓekka n Muḥend Crif Ḥanaci, u ttreḥmen fell-as, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Ad nkemmel s kra isallen ineggura, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, s lazka le 19, deg At Yenni, ara tebdu timzizzelt n tmuzɣa di tmetti, neɣ la socialisation de tamaziɣt. La socialisation, meɛna-s ilaq tira n tmaziɣt ad d-tbin di l'environnement, neɣ di l'environnement, imekwan yemxalafen adeg anda nettidir. Donc, d l'APW ara tt-ixedmen, l'Assemblée Populaire de Wilaya, neɣ agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, d nutni ay lansin akunkur akkenni. Ur d-nnan ara plus de détails, concours akkenni, d acu ara rebḥen wid ara ixedmen akka, anwa ara yawin le prix, amek ara t-yawi, wa ara d-yekkin, mazal ur d-iban ara kullec. Nnan-ak ad lansin le prix akkenni, neɣ, voilà, timzizzelt akkenni, gar tɣiwanin, entre les communes, ass n 19 akkenni novembre, deg At Yenni, ɣef 10 n ṣṣbeḥ, dinna ara d-tili une cérémonie de début le concours akkenni. Uqbel kan ad nfak, ad d-nawi lexbar akkenni yesseḥzanen, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umɣar iɛedda lqern di leɛmer-is, ad t-irḥem Rebbi, voilà, qqaren-as Kerdus Ḥsen, di tama n Cɛayeb, newwi-tt-id di Facebook, Samir Kerdus i d-yewwin asali-akini di Mikla, Mikla Info, zik, donc la page Facebook, din i d-ttaken akka, yewweḍ leɛfu Rebbi umɣar akkenni, leɛmer-is 103 iseggasen di leɛmer-is, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Azekka ara d-tili tenḍelt-ines di tmeqbert n Cɛayeb, Cɛayeb deg ubrid rrif Cɛayeb, rrif, deg ubrid yettawin Mikla, yettawin ar Iɛeẓẓugen, balak tessnemt, zik yeqreb ar Tbuqirt, voilà. Ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ kan surfut-aɣ. On est obligé d'être clair deg winat, di leqdic-nneɣ. Nekkni nettqellib ad d-nettawi isallen, ad d-nettkumunti de façon organisée, de façon respectable. Ma yiwen ad ikeččem timkeččmin, ayen umi ur yezmir ara, u nekkni diɣen ur sent-nezmir ara, ala. Donc, ass-akini encore un incident d wid yenwan nettkel fell-asen. Yella yiwen lemtel, yella yiwen lemtel yeqqar: "Anida ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ tufat, anida ḍemɛeɣ tufat i ufiɣ lehwa tekkat." Lmeɛna, c'est là où je m'attends à une éclaircie que j'ai trouvé, hein, ça pleut de partout. Donc, anida ḍemɛeɣ tufat i ufiɣ lehwa tekkat. D ayen i ɣ-d-iḍran ass-akini. C'est dommage, mais c'est bon. Nekkini, leqdic-iw ad t-kemmleɣ, quelles que soient les difficultés. D acu, ur qebbleɣ ara, ur qebbleɣ ara medden ad aɣ-tteffɣen nos sujets, ɣ-ttawin ɣer temsal umi ur nezmir ara, ur ɣ-yeɛnan ara, ur fi nebna ara. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Rzut ɣer winat-nni, la page-nni, bac ma tebɣam ad tvuṭim, nexdem aynat, un sondage. Le sondage akini, tura ad awen-id-iniɣ résultat n wanda yewweḍ, acḥal i vuṭin. Vuṭin 77, 77 i d-ikkan di le sondage akini. Ad wen-t-id-sekneɣ akkagi, srid, syiɣ ad awen-t-id-sekneɣ, surfet-iyi dqiqa. Voilà. Akka d-tettwalim dakini, vuṭin 77, 44 vuṭin ɣef Meɛtub Lwennas, 13 vuṭin ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, sebɛa vuṭin ɣef Ǧurǧura Stadium, Ayt Ḥmed vuṭin fell-as rebɛa, Stade de Kabylie vuṭin fell-as rebɛa, Ɛebban Remḍan vuṭin fell-as tlata, Stade des 126 Martyrs vuṭin fell-as sin, Krim Belqasem ulac wi vuṭin fell-as. Donc, voilà, mazal yettkemmil winat-agi, le sondage akka t-nkemmel akka ɣef teɣzi n wacḥal ayama, nwala la tendance générale, parce que llan wid balak ur slan ara yes, ad t-nkemmel akkagi. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.